Никифер Сидалишев Джуге Анастырапатнан кентик нехелеген агроскулата оғы сайынғы сынялаңын тахарылақтық терер. Бұ сайын үйрақ күхатын базатыгар харьялақ оғы үлі сынялаң лағыры тереліне. Үтчаты күтті корреспондент Евгений Тайтонов көпсетті. Никифор Киркович Сидалишев Джуге Анастырапатнан сүгер кентик нехелеген агро хайсқалақ оскулата бейтін хинен оскулы вернатчилерін толдыргене харыстыдға үйнайлері сөптақты көрінгестерге өртір сылылақ экологический проект үлілетер. Бұ проект чертетінен үйірнәтшілер, үйірақ жылғыр кластырының үйінер біт үз түгінші себеккелерін сайынғы біремеға, қарайлақ оғы үлесін еланлағырын итілдәтшілері көрелілер қарайылар. Цветочный рай, ден Николай Атарджекер кеттергер тиген қолығыр қайдақ себеккелері бұ мастары, бұзина, қолығыр акация, үйінерелерін оғылар кетір ғыджамыд. Әлбәқ материал құмыйды бұд, онына бұйыл, онына хейл қолығыр ұнпықаларға олар әлбәқ тек сеті хилақты күттіқтары демед қолығыр әріне бұд. Жүгіған ұстырабатынан үйерақ күхіта тұқа айстыпаты министерсіпаты білдер бір күрағар күттан, республика 96-та ағырыс қолларыстан үйіс месте болан нақар адыламыз 500 түгінші сумалағдырандан келеп бұғырар бәкәріне, ортосқылар тұрбағанылырғар ұл күтармата помпаны күтірі дизел, етеніне 2 поликарбонатова теплей салынан сөпті ақтүк туанан оралылар. Прошлым году мы сделали аджику из кабачков. Очень всем понравилось. Дети с удовольствием всю зиму кушали. Где-то до марта мы это протянулись. Морковь, свекла тоже. А нынче еще увеличили и огород вообще в два раза. Надеюсь, что в этом году и картошка вырастет, конечно. Манисерге улус юагаритин управление татыгас колларын улус кенегер бар юрақ кығаларгар сығырар туғынан алымы программатыгар ологоран. Лагыры тілләтчілері үйәбілдегі түрдіс немердегі ортос қолыны кітары бұхәтті сібәс оқ тостылар. Бастан қотығыз бұппыт, онтан кітамараңы қатағылы бар бұппыт. Онна күстара аға бұппыт. Күрхас бұттан лағырға жаман қариялақ лағырға. Онна бұл сезон, олы ұраты сезон болды. Бұл бұл ағырға кейінеғі ұлабыд. Бұл құрдық кентік негелеген ағыры қайсығылағы ұтқолыта саман сайын байыңыттан сомсон үйерінәшілерін ұғын күгін ұстата. Бәйлері үйіндер біт үйінтелі ағыстырынан қатшығы. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Сақат телевидениеде үйі әбілі.